Masubuk walik yo sanak yo jo kamin galau, kaba minang garah lapau. Nan bak biasonyo sanak garah di lapau tu yo masuk di telingo suwuk, keluar di telingo kidah. Jangan sampai dibawa ke dalam mati. Kok dibawa ke dalam mati, tak ada guna do sanak yo. Nan kini ko cerita wak kini ko sanak kabar lapau wak kini yo masih berkisar tentang si karapai jo baru. Bako ambo masih berkisar je si karapai sebab nama si karapai ko alah familiar bana di telinga awak. Mungkin awak lah banyak nan tahu jo si karapai ko. Kok kecil orang cerita si karapai ko mungkin lebih mirip kecil orang Jawa cerita mukidi. Kalau dia awak dulu si karapai namo nak. Jadilah. Ni itu masa nak. Awak bercerita tentang si karapai ko. Si karapai ko sadang di Jawa, ya. Karapai ko baru pertama bana pai ke Jawa, baru pertama bana di Jawa. Jadi bahasa Indonesia tu alun mengerti dah. Alun tahu bananya lah dah. Lai mengerti cik baru dia senak yo. Lai lah mulai paham cik nyo. Nambah kecil orang dia senak yo. Suana orang awak ko kalau dirantau lu senak 3 hari nyo bodohnya. Kok 3 hari itu mungkin inyo dijual ada orang. Tapi kok hari nang kampe, inyo lah menjual orang, masa nak lah pandai menjual orang, tu dia santiang awak ko. Ya. Akhirnya awak balik cerita ke si karapai tadi lihat bukan masalah santiang orang awak ya. Awak balik cerita ke si karapai tu balik ya. Jadi suatu hari si karapai ko dari Tanah Abang nak pergi ke Kebayoran Baru. Ya. Jadi naiklah si karapai ko naik mikrolek di dake Perumnas tu Waktu tu ada terminal mikrolek di sana. Jadi naiklah si karapai ko ke mikrolek. Sebelum naik bapasan bana si karapai ko ke supir tu sana. Pasannya ke supir tu minta turun ganyo di jalan Haji Soleh. Ya. Bapasan bananya ke supir tu minta turunnya ke Jalan Haji Soleh. Manyo tahunya Jalan Haji Soleh sana ya. Ya deh. Jadi lawa pasan lah naik lah nyoto oto lah berjalan. Ani si karapai ko sebelum oto berjalan nyo pesan balik tu keceknya ke supir tu. Bang, jangan lupa ndak. Nanti turunkan saya di Jalan Haji Soleh. Kecek si karapai ko. Ya bang, kecek supir tu balik sana ya. Ya di Jalan Haji Soleh ya bang ya. Yo, jangan sampai lupa lo ndak, kecek si karapai ko. Okey bang, kecek supir tu. Jadi berjalan lah tu tadi. Nan si karapai ko ya sana maklum lah awak baru tiba di kota Gadang namo baru Awak biasa di kampung Langang. Di kota nak sangguang rami orang oto basilingki orang banyak rumah rapi. Tak manuang lah si karapai ko seorang ni sana dia tahu tu tadi berfikir senyo. Manca lihat karami orang di sepanjang jalan tu sampai nyo tak peduli orang dah orang turun naik ko orang manga nak peduli oto berhenti tak peduli si karapai tu jo masalah tu dia sana ya. Dan ni parati ganyo yo angguk-angguk seorang sepanjang jalan tu. Kiranya nan supir oto tadi yo lupanya sana ya. Lupanya. Baru takana supir oto tadi nampaklah tiba lah oto tu di Jalan Haji Daud. Lah lewat dari Haji Soleh ko. Tiba di Jalan Haji Daud. Nampaklah orang deknya. Di belakang tinggal seorang. Batanyo lah supir mikrolek tadi. Bang, abang turun di mana? Kecek supir mikrolek tadi. Aden minta turun di Jalan Haji Soleh bang. Tadi kalau aden kecek ke bang, aben minta turun di Jalan Soleh. Di Jalan Haji Soleh. Kecek supir mikrolek ko tak kaju sana. Sebab Jalan Haji Soleh ko lah lewat gua. Ini sudah Jalan Haji Daud bang. Haji Solehnya sudah lewat. Tadi babang nak mau turun. Kecek supir mikrolek tadi. Tadilah den kecek kang lah de pasan elok-elok kang masuk den turun kan di Jalan Haji Daud. Di Jalan Haji Soleh ndak di Jalan Haji Daud doh. Den tinggal di Jalan Haji Soleh.
Dia nak minta turun dang dari tadi dari pasan mana kang patai-tai tadi Dak yang turun kini lah tibo dia jadi Naji Daud baru ang kecek kan dah terlewat. Dak mu den do antar yang situ beli cek si karapai ko. Den dak menerima do. Ada naruh sang antar ke kiun kecek si karapai ko berang-berang sana. Yo sangai berang si karapai tu ka supiroto tu. Sebabnya dek telonsong yang turun kan. Bahkan dak lapai hanya wanti-wanti pasan untuk diturunkan di jalan Haji Daud, di jalan Haji Soleh, tapi oto ko lah terlewat, di jalan Haji Soleh lah terlewat, dia berang-berangnya, tangguang berang sekarapai ko dah. Bagai cek supir mikrolek tadi, ke sekarapai, bang, jangan galak-galak lah bang, kecek supir mikrolek tadi, tak kaji sekarapai ko, galak, apang deang lah jale dem berang kuang kecek lo galak dan lainnya. Ayo telonsong banang mana tahu dan berang dengan kuang kecek dan galak kecek si karapai. Bitulah kira-kira ceritanya sana.